Lungawi nasa, Pathian duhduh teten in rak thlir ih, nunglam in thlir vek a bang nain, minung ṭongkam ngai vek nan bang nain ngaingai ahcun Pathian thutak vanlam sawn khi a rak si riangri ih, thluasuah lo petu ding le nan ṭulmi lo tuahsaktu ding cu amah Pathian a si ih, simtu hi cu a hmanrua fangfang men kan si ti thei pakhat hman amah Pathian lo hi cun zianghman lo hi kan si mai. Pathian thu kan ngai timi hi kan hlawk zo, kan ngai hnuah ziangmat zat kan hlawk bet vivo ding. Thlirtu ngaitu nan zate parah ka lungawi lawlaw. Pathian khal in thluasuah thar, thinlung taksa thlarau a lo pek ding hi zumnak ka nei ih, tuisun lamah sermon run thlah dingin hihi Pathian in ṭul a ti si ko ding, tiah thinlung ah a um tuk ih, tulai boruak te thawi zoh tikah hin tuzan caan ih ka run phuansuahnak khal a si timi thuhmaihruai ah run sim ka duh. Kan thupi ding kha a tlun ih kan nganmi vek kha a si ding ih, ka in ka run sim nolh sal ding. Ziangvek dinhmun khal ih lungawi, lungkim thei nun le ziangvek dinhmun khal ih lungawi hnangam theinak nun timi si ding. Cucu leilung pumpi boruak kan thlir kan zoh tikah hin kan ṭulmi rori a si. Ziangahtile minung hi kan famkim lo ruangah hin kan phunzai a tam, kan tlokciar a tam. Cule minung ciocio kan bang lo ih tlokciar hleice, miphun hleice, mi ṭongtam hleice tla kan um ih kan bang cio lo ih, nain sim duhmi cu a tlangpi thu in leitlun hi famkim lonak a si ruangah hin kanmah te thil kan ti thei lo ruangah hin voi tampi kan phun ṭheu, kan tlok ṭheu hi rak si sawn. Curuangah ziangvek dinhmun khal ih lungawi huah hi thei, lungkim thei, amen thei hi kan Pathian ih duhmi khal a si ih, amah vui hram lo hi. Cule kanmah ih hrang khalah hin thil ṭha a si ih, thluasuah sangka, thlarau mitvannak sangka an si. Hmaisa ah kan thu ih kan luh hlan le Baibal kan siar hlanah thlacam ka duh ih, thlacamnak ka run nei ding ih ti, tuizan caan ah kan ṭulmi cu a pakhatnak ah Pathian hi kan ṭul thluh. Leilung tlun thilri hi ṭul lo zohman kan um lo, asinain pakhatnak kan ṭulmi a si lo ih, a pakhatnak hi kan ṭulmi cu Pathian a si ih, piangthar zo in Pathian thu ih kan cah sinsin kan ṭul. Piangthar zo le Pathian thu ih cak in taksa dam lo tla kan um, dam kan ṭul, thinlung hnangam lo ti a phunphun a tuartu tla kan um ding. Curuangah tuizan ah Khrih hmin in thluasuah pek ih thlacam awk hi ka cak ve hrimhrim ih, tuizan caan ah caan tawite sung thlacamnak ka run nei ding ih, cumi zawn ah kanmah le kan ṭul dan cu kan theu cio ding ih ti. Pianthar ka ṭul, thlarau mitvan sinsin ka ṭul, taksa dam ka ṭul, ziangvek dinhmun khal ih hnangam huah hi thei nun, lo phatsan lo nun ka ṭul ti kha kanmah te kan theu ding ih, thinlung thlacamnak thaw tla in Pathian ke hram ah hlan aw cio dingah khan ka run lo sawm. Thlacamnak ka run nei ding. Abba, ka Pa, Pathian nung ziangkim ti thei. Na fale hin mit in kan lo hmu lo nain na dik, na um rori a si ti hi kan lo zum ih, kan lo rinsan ih, kanmah te cu cahnak kan nei lo, zianghman kan ti thei lo a si, nang cu ziangtinkim na ti thei a si ti hi kan lo theifiang, kan lo rinsan ih, na ke hram ah kan kun, kan lo thangṭhat, kan lo bia, na thu khal kan aupi rero a si. Nang cu biak na tlak, sunloih na tlak, pan na tlak, kawh na tlak, hlam na tlak a si, buaipi na tlak. Taksa thinlung thlarau ziangtinkim ti theitu na si. Kan Pathian tuizan caan ah keimah ihsi thawkin ka u ka nau lo thlirtu, na thu a ngaitu zate kan zate lakah kan lo ṭul dan a bang aw lomi tla a um ding, a bang awmi tla a um ding. Piangthar lo tla kan um tla si thei. Kan piantharnak dingah Paul ih thusimnak ih Lydia thinlung sangka ongtu tuizan caan ah ka u ka nau thinlung sangka ong hram awla thlarau mit van a ṭul sinsin in thlarau kan mit a van sinsinnak dingah thuthar van manna thar thawn tuizan caan ah in cawm, in cawm leh sal kei ci. Thinlung lam retheih zonzai a tuarmi tla kan um ding. Nu le pa unau thihsan awknak ruangah maw? Tulai boruak siatnetnak ruangah maw? Ei in harsa, sum le pai harsa, thil pakhatkhat ruangih thinlung retheih, mah tiang thah awk a tumtu pawl thinlung hmuahhmuah Bawipa na lak hlosak ih hnangam daihnak ka lo tan ta tiin na dungthluntu pawl na cah ta vekin tuizan caan na fale a lo dungthluntu pawl hin cuih hnangamnak cu a thar in kan nunnak in sim nawn leh sal kei ci. Taksa ih a dam lomi kan karlak ah kan um tla si thei, kan Pathian. Leitlun na len lai caan ah na hnen lo pantu, thinhar beidong ih a kirtu an um lo, an ṭulmi hmuahhmuah na tuahsak thluh cu vekin tuizan caan ah dam lo, lo beisei ih na kehram ih a kuntu zate nunnak ah na phuan suak ih an natnak tlunah thu na neih thei zia na phuan lang awk ih an dam lonak khal na tidam fai thluh ih thluasuah thar na pek an khal kan lo ngen. Tuizan caan ah in ticak cio aw, thinlung taksa thlarau. Kan theih dah lomi thu in theihter nawn in, kan hmuh dah lomi in hmuhter in, kan tuah dah lomi thil ṭha in tuahter in, kan tuah ṭheu na duh lo zawng tlansan in, kan nun ih hlon a ṭulmi, sahthlek a ṭulmi hmuahhmuah, tundin a ṭulmi hmuahhmuah, Thiang Thlarau na cangvaihnak in a thar in thlawn cu a hram aw. Na fale in midang aw aan kan ngai lo. Nangmah ih aw aan rori, na aw thlum, na aw nem te tuizan caan ah hlawk dingin kan thinlung sangka ong in kan lo ngai, kan lo cuan a si. Kan caan na duh bangtuk kan parah kim hram seh. Jesuh hmin thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Kan thupi kha malte rak thlir ngah man lo ih rak thei lotu tla an um pangah ka run sim nolh sal thotho ding. Ziangvek dinhmun khal ih lungawi, lungkim thei nun le ziangvek dinhmun khal ih thinnuam tak ih um thei, hahdam hnangam tak ih um thei nun ti kha kan thupi a si ding. Baibal hmun thum malte sau deuh hlek ka run siar ding. Hmaisa ah Habakuk bung 3 cang 17 ihsin cang 19 sung kha Habakuk ih nun ihsin thazaang kan la ding ka run siar ding. Theipi in rah an neih lo ih sabit hri ih sabit a rah lo hmanah Olive kung ih olive rah an siat ṭheh ih lo in rawl a suah lo hmanah tuu pawl an thih fai ṭheh ih caw inn tla an lawng ṭheh hmanah ka lungawi in ka thin a nuam thotho ding. Ziangahtile Bawipa cu i runtu a si. Cungnungbik Bawipa in thazaang i pek, zukneng bangin ka ke a fekter, tlangsang parah him tein i ret. Hmun dang ka rak siar hrih ding. Filipi bung 4 cang 12 ihsin cang 13. Filipi bung 4 cang 12 in cang 13. Cang 11nak te kha sinak ka duhnak te ka run siar ding, a tawinak te ka duhnak te lawng. Ka neihzat te thawn lungkim zet ih um ding ka thiam zo, cang 12nak. Tlasam ih nundan ka thiam ih neinung zet ih um khal ka thiam zo. Cuti ih umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pumpuar in siseh, ka rilrawng in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. 13nak ah cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei. Hmunkhat ka rak siar bet thotho ding. Jeremiah bung 29 cang 11nak. Nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak dingah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. A thu thluasuah petu Pathian in tuizan caan ah ngaitu thlirtu kan zate hnenah a thar in Pathian in thinlung, taksa, thlarau thluasuah thar in pe in hmailam caan thar in pe vivo hram seh. Amen. Kan thupi ah ka run feh mai ding. Kannih Malaysia hin tu hi nazi 11 kimnak ding minit 5 te hrawng lawng a duh ih, caan a tlai vivo ruangah ka run feh mai ding. Pakhatnak ah, ziangvek dinhmun khal ih lungawi, lungkim thei nun timi kha sisehla, cumi thawi pehpar ih thazaang kan lak dingmi ah, zumnak ih kan pa Paul ih nun hmangin thazaang ka duhnak tete lawng, ka run la ding, kan run hlawm aw ding a si. Paul ih nun kan zoh asile, kuat hnih Korin bung 12 cang 7 ihsin cang 10 sung kan run zoh asile, Paul hin harsatnak nasa tak a tuar ve. Hi a parah a porh awk a hngal lonak dingah hin Pathian hin a parah hling a thlenter. Cumi kha Satan palai bangin, a zalam tluan ah hna a ṭuan ciamco. Cuih a tonmi harsatnak kha Pathian ih cinfel sak dingin, Pathian ih lakkian sak dingin thungai thlak rori in voi thum tiang Bawipa i laksak hram aw tiin Paul hin thla a cam. Pathian a dil, Pathian ke hram ah a hlan. Har a ti ve cu si ko ding fual fawn. Ih a nun zalam tluan kan zoh tikah cun Pathian ih a run lehmi cu cumi zawng in Pathian in a phi a run pe lo, a run let lo, a dang zawng in Pathian a phi a run pe. Harsatnak a tonmi kha lakkian sak dingin Paul cun Pathian he a dil nain Pathian cun ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a run ti daih. Ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a si, tiah Paul kha a run sim. Ziangahtile na ṭonṭaih caan hi ka cah lai caan a si, tiah Pathian in a ti. Paul ih cah lo lai caan, ka cak lo, ka ṭawnṭai harsatnak ka tuar a ti laifang kha Pathian cun keimah ih cah lai caan a si, tiah Pathian in Paul hnenah a sim. Cuti Pathian ih a vun sim ve tein Paul hin, tihin, cuih a harsatnak khal cu Pathian hnenah sungbung nawn nawn, thlen nawn loin, ti Pathian ih a par ih thil a thlenmi hi Ca Thianghlim kan siar vekin lungkim zet ih um, amen. Nun hi Paul hin cuih ṭum ah Pathian aw a theih cin hin a hmu fiang, a thei fiang deuhdeuh a si. Kan run siarmi Filipi bung 4 12, 13 sung khalah kan ti. Ziangvek dinhmun a tawinak in farah khalah, len khalah, khuitawk hmun khua le ram ka um khalah siseh, lungkim zet, lungawi zet ih umdan ka thiam. 13nak ah cahnak i petu a ti. Amah te cu cahnak a nei lo, zohman zumtu cahnak kan nei lo. Samson mi cak khal khi a Pathian tel lo cun kan theih vek, a mit phorh hloh men a si. An kai men. Cuah cahnak i petu Khrih sung ziangkim ka ti thei a ti. Kannih khal cahnak a nei lomi kan si, leivut men thli men kan si nain, cahnak in petu Khrih thaw cun harsatnak kan tonmi khal hi kan lungkim thei, kan amen thei, kan pahtlang thei, kan tuar thei si. Thupi nasa Paul ih nun pawl kan zoh tikah thil dang thu men ah si lo, leitlun thu men ah si loin Pathian Thuthang ṭha ih ruah hin vuak le velh, thawnginn sung kan zoh si le thawnginn sungah cun duhduh ih tlanlen theih lo, duhduh ih mi va biak thei lo, mi va biak theih lonak hmun, a thimnak hmun, ti le rawl khal mai duhduh ei thei lonak hmun, harsatnak hmun tiang a thleng ko nain Paul nun kan zoh tikah Thawnginn sungah Pathian vui hram lo in Pathian a thangṭhat, Pathian an bia, Silas thawn. Kannih sisehla, cuihsin kannih khal kan rak si zo men ding. Harsatnak hmun kan thlen tikah, thawnginn kan thlen tikah hin kan vui hram, kan ai mei ṭheu. Kei tla ka rak sim dah zo. Ka sumdawn lai Mizoram ah ka rak sumdawng dah ciamco ka tlangval lai ah, Champhai ah kaih ka rak tong ve riai. A hmin ka rel lo ding, mi pakhat ih hmin in kaih ka rak tong. Cute pawl ih phuaih ṭapeh dungthlun na si ding tiah in rak kai dah ih Champhai ih Pu Chal an timi khi maw palik khin Champhai gate ah Aizawl lam suknak gate ah khin in rak kai ih ka thil pawl in cek. Cumi pawl na si ding ti in ti ih, cun ka thil pawl ka hmuh tikah ka sumdawnnak ka thil zuarmi letcian tete pawl, tivek tete pawl ka tlunmi um tikah a si lo ti in thei fiang sal ih, cun a si, cuti a si ahcun foreign case in kan lo kai in ti an thluak ṭhat dan. Cutiin savom bawm ah in ret. Savom bawm cu din le theih lo. Malte cang theih fangfang a si. Cutawk sungah ar thah ding bangin in khum ta riairiai. Thu tampi ka pol suak. Ka ṭih, ka thlaphang zet. Paul le cu cuvek an si ve lo. Harsatnak an tonnak hmun hi Pathian an thangṭhatnak hmun, an biaknak hmun ah a cang ta riai. A mak em, thawnginn a thlennak hmun hi midang a hnemnak hmun ah, midang ca kuatnak hmun ah a cang sawn a si. Filipi pawl hnenah ca kuat. Filipi bung 4 cang 4. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring uh a ti. Riahsiat a um lo ti hi Paul hi a thei fiang. A feng a si. Baibal kan siarnak ihsin a theih theih. Cun ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh tiah. Harsatnak hmun ihsin zalen tak ih umnak hmun minung pawl kha thazaang a hei pe. A hei hnem sawn. Cak takin um uh, lungawi takin um uh tiah a ti. Ziangahtile a nun kan zoh asile Pathian thawn a pehzom awmi kan si. Zianghman in in ṭhen thei lo si ti hi a thei fiang. Pathian ih mi theih, Pathian thawn kut kai aw ih hnaṭuan tlang kan si. Harsatnak kan tonmi cu a nep tuk a si ti hi Paul hin fiang takin a hmuh ruangah midang thazaang petu ah hin a cang riangri a si. Saam cangantu in Saam 4:7nak ah, nangmah ih i pekmi lungawinak cu rawl le sabit tampi neitu pawl ih lungawinak hnakin a nasa sawn, tiah a ti. Rawl le sabit tampi neitu cu bang lai ah, tulai kan zoh sile inn ṭha, lo ṭha, mawtaw ṭha, lennak a neitu pawl an lungawi dan ding cu an lungawi zet ding. Asinain cu hnak lungawinak hnakin Paul in nangmah i pekmi lungawinak a nasa sawn a ti. Curuangah kannih khal Pathian thawi pehzommi kan si ruangah kan lungawinak hi leitlun milian le mifim mithiam Pathian thei lo pawl maw? Cuvek pawl hnak ih lungawinak nasa sawn ding hi kan rak si. Thukhatnak ah cucu sisehla, caan sau lonak dingah thuhnihnak ah ziangvek dinhmun khal ih thinnuam hnangam tak ih um thei nun. Tulai boruak kan zoh tikah a thupi ngaingai mi tampi tla nun beidonnak ruangah a that aw an um, nun la aw an um, nun an paih nawn lo ih cuti an si. Kannih zumtu hleice in kan biakmi Pathian hi mit in kan hmu lo, cuti kan si. Cun kan mit hmuh thei thil hin beidonnak hi in thlen thei ringring. Tulai boruak kan zoh tikah kan theihmi hi minung cuzat an thi, minung cuzat an kai, minung cuzat an tuahmawh, minung cuzat an na. Thawmvang hi Pathian thu lo ahcun leitlun thu hi in kan theihmi, in summi hi minung tuar ih tuar thei ding ci hi si lo dinhmun a si. Cutluk rori a si. Kan caan, kan san hi a sia ih a sia deuh deuh, a sia deuh deuh a si. Curuangah zumtu in kan ṭul zet. Cumi ihsin, zumnak kan pa Baibal sung ummi ih nun thawn thazaang kan la pei. Job ih nun a tawinak tein kan run la ding, thazaang kan la tlang pei uh. Job ih nun kan zoh sile bung 1 le bung 2 sung lawng, ta ka duhnak te lawng ka run la ding. Job kan zoh tikah milian ngaingai a si. Pathian ṭihzah zettu, thil ṭha lo a tuah dah lotu, Pathian khal ih ka mi fel, ka mi rinum ti rori ih a timi a si. Nisuahnak lam ih milian tak mai a si. Innsang hnget tak, Pathian ṭihzah zettu, a fale pawl khal hi an sual pang ding, an sual cia thawi hman si lo. Hmailam ah an sual pang ding ti Pathian hnen thawi cingcingtu, Pathian ṭihzah zettu a si. Rannung ziangmawzat, hnen-um ziangmawzat neitu a si. Hiti leitlun dan kan zam, leitlun ṭongkam ih kan ti tikah, kan ṭong, kan ti tikah, ziang ka ti ding. Duhmang kheng um thei, lian tak mai a si. Ih cuti a si, Pathian khan a ringsan lawlaw ti hi a fiang. A tawinak in Satan kut sungah a pe, na duhdun na tuamhlawm thei, asinain a nunnak tu na la lo pei ti ih Pathian khal ih a sian zetmi a si. Job hi a rinsan, a hmu fiang tuk. Siseh law ti Satan khal cun, cuti ka ti a si ahcun a lo phatsan ko ding, Pathian phatsan ko ding ti thinlung hi a nei ih, Pathian a phatsan theinak dingah hin a hun thlem. A neihmi rannung hmuahhmuah le a hnen-um rannung khaltu pawl, cuvek lakih a thah lomi cu zualko tete lawng kha, zualkotu ding lawng kha Pathian in a zuah kan ti mai ke, Satan a la lo. A rannung hmuahhmuah le a hnen-um pawl khal a that. Cun a fale pawl khal Satan a lak. Cumi thu an va sim. Job ih nun hi Baibal sungah a ropi bik lo ke maw, himi a tonmi ah hin a kha bikmi a tong in ka hmu. A neihmi hmuahhmuah ciam thluh, a hnen-um ziangmawzat an thi thluh, a fale hmuahhmuah Satan a laksak thluh. Ai law ka ciam aw, Pathian hi a va ṭha lo ve, a ti lo lawlaw. Kan siar asile, bung 1 cang 20nak ah Bawipa in i pek ih atu ah a lak sal, a hmin thangṭhat si ko seh, tiah Job in a ti thei ta riai. A va ropi ve aw, Job ih nun hi. Nun dawt um, nun cawn tlak, mi rorum, mi pitling, zumnak kan pa rori a si. Bawipa in i pek ih atu ah a lak sal, a hmin thangṭhat si ko seh. Hallelujah, amen, a ti thei, Pathian a vui hram lo nasa. Voihnihnak Pathian in, Pathian thawn biaknak ah ti an biak sal. Cutikah Satan cun a neihmi hmuahhmuah a la ṭheh, a fale pawl a that ṭheh. Ziangti hmanah um cuang lo, Pathian thangṭhat si ko seh ti men. Cutikah amai taksa par rori ah khan thlen dingin timtuahnak a nei. A taksa par a hma hmuahhmuah khahter ṭheh. Sinan kan zoh asile, a innsangnu khal in tha pe nawn lo. A bei a dong a innsangnu cu, "Na Pathian phatsan aw," tiah a ti men. Cutikah anih cun phatsan ding hi a tum hin a tum lo lawlaw. Pathian in thil ṭha in pe ih kan lung a awi. Harsatnak a thlen tikah ziangah so kan phunzai rero ding tiah a sawn men. Pathian hi a phatsan tum lo. A mawhthluk tum lo si. Bung 1 sung, bung 2nak sung kan zoh tikah hin Job ih nun hi a lung a kim thotho, a hna a ngam huah hi thotho, Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa cun ka pa cun thil a ti sual lo ti hi Job hin a hmu fiang si. Hi nun hi nun dawt um rori zumtu ih a keneh kan thlun dingmi a si. A ropi tuk lawmam Job ih nunnak sisehla, cun kan run siarmi Habakuk ih ṭong netabik, Habakuk bung 3 cang 17 ihsin 19 sungte kha kan run siarmi ah Habakuk ih nun khal hi kan zoh tikah hin cawn tlak a si. Thei, olive pawl ti an rah lo, an thih ṭheh. Cun tuu pawl an lawng ti, caw pawl, rannung pawl an thih ṭheh, an lawng ṭheh hmanah ka lung a awi in ka thin a nuam thotho ding, tiah hin a ti. Ziangahtile Bawipa cu i runtu a si ti hi Habakuk hin a hmu fiang a si. Pathian vui hram tum loin ka lawngte hman sisehla, ka lung a awi in ka thin a nuam thotho ding a ti. Tui ka run simmi midang khal an si nain ka run simmi lawng zumnak kan pa pathum nun kan zoh tikah hin Pathian hi an thei fiang. Saam 89 siarnak 8 sungah khin ka run siar ding. Maw Bawipa, ziangkim ti thei, nangmah vek ih a cakmi zohman an um lo. Maw Bawipa, nang cu, maw Bawipa, ziangtinkim ah nang cu rintlak na si. Pathian an theih feng zia Saam cangantu pawl siseh, mitui kan a tlun ih kan run simmi pawl khal hin Pathian hi mi cak bik a si, cungnung bik a si, ziangkim a ti thei, a do neh theitu an um lo, siangpahrang lak ih siangpahrang, Pathian lak ih Pathian nung a si ti hi an theih feng ruangah kan lawngte si khalle Pathian in dungtun lo, Pathian in hnon lo cun a tawk. Bawipa kan lung a kim thotho ding, kan lung a awi thotho ding. Hallelujah, amen ti nun hi an nei si. Cucu leitlun kan nun caan tawite ih kan ṭul setmi, kan parih thil a thlengmi hi, cuti ih kan nun thei ding hi Bawipa ih in duhsakmi si. Ziangahtile Pathian cun kan Pa cun kan parah thil sia hi a tuah lo. Nu le pa cun kan thei ding. Nu le pa cun kan fate hrangah thil sia hi kan tuah duh lo, thil ṭha hlir si kan tuah. Minung hman ih kan tuah thiam a si cun van ih kan Pa cun a thiam tuk, thil sia kan parah tuah dah lo, thil ṭha hlir. Kan par harsatnak a thlengmi tla hi ngai kan zoh si le thil sia a si lo. Pathian lam kan pannak ding, cuihsin kan sual ruangah tla a si thei, a thluasuah kan donnak ding tla a si thei. Vuihram ding hi pakhat hman a um lo nain voi tampi ah kan vuihram ṭheu zumtu. Piangthar lo le zum lotu pawl cu an phunhrang le an ai ciamco kha si le poi lo, poi lo si poi nain ti an mawh lo. Kannih zumtu hi Pathian kan vuihram. Kan sinak tawkte kan lungkim thei lo, kan lung a hmui thei lo timi hi Pathian ziang siar lo nun hi a si lo ke maw tiah keimai thinlung ah cun a um. Pathian kan rinsan lo, Pathian kan zumzan lo, Pathian cu a cak lo, ziangtinkim ti thei lo ti thawi bang aw si. Kha Pathian ih Paul kha, "Na cah lo lai caan hi ka cah lai caan a si," tiah a ti. Cun kan par harsatnak a thlengmi, tuiṭum tui caan ah harsatnak kan tonmi a bang aw cio lo ding. Taksa dam lo, tulai boruak le thil dang ruangih natnak ti a tongmi kan um ding. Kan nupi, kan pasal ih in thihsanmi, in thihsantu tla kan um ding, kan fale maw, kan nu le kan pa maw, sungkhat unau. Cule kan duhdawt zetmi kan Pathian hnaṭuan rerotu kan saya, kan sayamah pawl maw, khatkhat harsatnak, sumpai neih lo ruangah maw, hnaṭuan sinpi thei lo ruangah, thil pakhatkhat ruangah harsatnak a tongmi kan um ding. Pathian cun in siang tuk kan sim zo. Pathian cun ziangvek khal in siang thluh. A hrangih harsat tuar, a hrangih sunral thluh, a ruangih caam, Thuthang ṭha ruangih mai inn hlum khal tlansan, thil neih ri khal tlansan thluh, cemral thluh khal Pathian in siang. Thupuan bung 2 cang 10nak ah Simarna kawhhran hnenih ca a kuatmi khi a raurum lawlaw Pathian in. Harsatnak na tuar ding kha ṭih hlah a ti Pathian in. Harsatnak tuar dingmi kha ka lo hai kiangsak ding a ti lo Pathian, ṭih hlah a ti. Lehlam ah pah tlo, pah vivo aw, tiah a ti. Thih ding a si hmanah ka hrangah rin um thotho aw ti. Pathian thih hi in siang, a hrangih a Thuthang ṭha ruangih thih. Amah lawngte suahsual ruang le kanmai sual ruangih va thih ding hi cu kanmai hrang khal a ṭha lo, Pathian khal a duh lo ih. Cuvek cu Satan duh zawng sawn si. A Thuthang ṭha ruangah amai hmin ruangih harsatnak kan tong le kan thi, kan caan, kan parih a thlengmi hi cu Pathian ih thlentermi khal a si ih. Pathian ih theihpi lo in kan parah thil a thleng lo. Satan ih thlemnak a si khal le, cuihsin kan zumnak hniksak ding tla in Satan tla a fial si thei. Job ih nun kha. Cuvek caan ah voi tampi ah kan vuihram ṭheu ve. Pathian kan theih feng lo ruangah. Pathian thu ih zazai kan tuh lut awk lo le kan thinlung zate Pathian kan pek lo caan tikah hin Pathian hi kan vuihram ṭheu ih kan phun kan ai, kan tlok ciar ṭheu si. Pathian hi cun a thluasuah donter in duh, thlarau hlo runsuahter in duh. Cuvek ding cun a thluasuah kan don ding cun, cun thlarau hlo kan runsuah ding cun mi ih relsiat, thangsiat le harsatnak kan ton, Kan innsang nupi pasal maw kan fale maw in laksak khal hi Pathian in siang. Kan dungzarh ah live sermon biakinn ah ka run ti ih cumi tawite ka run ther duh. Ruth ih nunnak la suak dingah Naomi te sungkua hi Moab ram ah Pathian ih ral a simi Moab ram ah Pathian in a thlenter tawinak in kan run sim men ding. Kan cuang hmuar deuh ding lehlam ah anmai ruahnak ahcun pam um lonak hmun Moab ram ah tiin an va pan nain kan zoh asile a duhdawt zetmi a pasal in a thihsan ta riai. Nuhmei in an um a fapa pahnih thawn, kum 10 hnu an um ah a fapa pahnih in an thihsan lala, amah lawng Naomi hi a rung si. Taksa dan le minung ṭongkam kan zoh asile Naomi hi tawlawng rori, amah khal in hamkha i ti uh, hamkha tiah a ti, Mara tiin i ko uh tiah a ti. Naomi ti kawh hman a khua le ram va kir ah khan a duh lo. Ka lawngte lo hin ka cem reprep a si tiah hin Naomi hin a ti aw. Minung lam dan kan zoh tikah a kha zetmi a va tong. Asinain kan zoh tikah Pathian ral a simi, khuazing dang a biami Ruth va run suak ding sawn hi thlarau hlo Ruth a va kaih ngahnak ding ih a rak hmanmi a si. Thlarau hlo pakhat kaih ngahnak dingah a neih hmuahhmuah Pathian a laksak thluh, a pasal a duhdawt zetmi le a fale pahnih khal Pathian a laksak a si. Cutin kan zoh asile Ruth a thuanthu kan zoh vo asile Jesuh a rung suahnak, nang le kei rundamtu a rung suahnak, cumi cithlah a rung si vivo si. Pathian cun ziangtinkim hi in siang a si. Pathumnak ah kan hrangah a ṭhami tumtahnak a neih ruangah kan hrangah a ṭhami tumtahnak a nei. Jeremiah bung 29 cang 1 kan siar kha, nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng in ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak ding a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si, tiah Ca Thianghlim sungah, Jeremiah sungah a ngan. Kan hmailam thu zohman in kan thei lo. Tumtah cu kan nei ko nain Pathian ih tumtahmi a thei thluhtu zohman kan um lo. Nain Pathian cun tumtahnak sia in neihsak lo, tumtahnak ṭha in neihsak a si. Mi piangthar khan Pathian tumtahnak kan thei thluh lo nain kan theih theinak a um. Pathian thu ih kan nun deuh deuh, a thu vekte kan um, Pathian kan pawl tam asile Pathian duhnak, Pathian tumtahnak hi kan thei. Aw thar kan thei cingcing. Culo hmanah Baibal ah kan thei thei. Cuih tumtahnak tu ih kan siar kha mi neinung nan sinak dingah tiah a ti vekin, cun hmailam ih ruahsannak nung kan neihnak dingah thil ṭha ka lo tumtah tiah Jeremiah hnenah Pathian a ṭong. Cuvekin kannih khal hi zumtu pawl hi a fale kan si ih a dungthluntu, a hnaṭuantu kan si ih kan hrangah thil sia tuah lo, kan hmailam ah kan thil ṭha a ret ruangah a thluasuah coter, thlarau mitvan, thlarau hlo runsuah a duh ruangah hin kan parah hin thil pakhatkhat nunglam dan cun harsatnak kan ti mei ke Pathian in thlenter. Cumi rinum ih a pahtlang theitu pawl hin ziang ka ti ding, thlarau hlo an runsuak ih thlarau hlo hi Pathian in pe ih cuih netnak ahcun harsatnak lakih rinumnak phen ahcun thluasuah a phunphun thinlung taksa thlarau hi a phum aw. Rinum tak ih pahtlang theitu Pathian a vui hram lotu cun cumi cu an co ṭheu si. Job ih nun kan zoh asile kha rinum takin a pahtlang a netsan ahcun milian tak a si nain a let in Pathian a thluasuah ti kan thei. Nicky Cruz kan thei ding thuanthu kha kan rak ngai ṭheu ding. Nicky Cruz ih a zalam tluan le a tonmi tete zoh tikah hin lung a sia ih lehlam ah tha vek tla tlung a tonmi hi a nu rori hin ka lo duhdawt lo, ka lo khak ti rori a timi si. Mah hringtu rori duh nawn lo khak timi cu a nat dan ding hi cu thil na bik a si ding. Kei cu duhdawttu ka nei nawn lo ti hi a hmu fiang a thlang. Curuangah hin thah awk a tum. Asinain Pathian in a parah tumtahnak a neih ruangah thawt aw lo ding zawng in Pathian in a tuah. Cun misual miṭha lo pawl hmun dang a feh a va kom. Amah tiang hi misual khawngsawng tiang hin a cang. Ziangzat minung thisen an luan, cuti a si. Asinain Pathian in runsuah a rak duh ruangah hin a si. A thangṭha simtu hmangin a runsuak thotho ih, cule amah lala hmangin a nu le a pa kha mi piangthar ah an rung cang a si. Curuangah minung lam dan ahcun a va kha ve aw, a niki hruh si tonmi ti a si nain Pathian tumtah a nei. Amah zumtu le a rawngbawltu ropi a sersuak duhnak ah le a nu le pa mi piangthar ih thlarau hlo runsuahnak ih a hman duh ruangin a si. Mi pakhat a nu in a thihsan. A thihsan tikah Pathian a vui hram. Pathian in ka nu i laksak. Pathian in ka nu a thihter a si. Pathian cu a ṭha lo, a ti. Pathian hi a bia duh nawn lo. Lungngai beidong in a um deuhdeuh asinain Pathian lo cu pan ding a thei nawn cuang lo. Pathian a hlam thotho, Pathian a kam, a ko thotho. Sual sir a hnen kirtu Pathian a ngaidam thei ih, cutin Pathian aw nem a run thei sal ih, tin hnangamnak a run co sal. Zumtu kan nun zalam tluan hi a phei lawnglawng a si lo ih, a suk, a so, khu le kham lak, pangpar lak, a caan ah kan nuam, a caan ah kan hni, a caan ah kan ṭap, a caan ah kan khek dordor, a caan ah kan lam, a caan ah caldom in kan um, cucu kan si. Leitlun famkim lonak a hmun. Pathian tel lo cun zianghman leitlun a si lo, tu boruak ta cu. Pathian lo cun nitin hrem hmun ah an feh rero. Cun thawnginn ah, ziang ka ti ding, sizung ah, thlanmual ah Pathian lo cun sibawi micak pawl khal zianghman ti theimi an nei lo. Joseph Scriven ih nun kan zoh hna nih khal nupi nei ding a timtuah, a nupi neih ding ṭum ah a nupi in a thihsan ta riai. A duhdawt zetmi nuam hman an cen man nawn lo, innsang hman an din hrih lo, nei ding ti lai ah a nunnak a cemsan. Tikah beidong awlokso thinhar in a um. Sian culai caan ah hnangamnak pe theitu rualṭha bik Jesuh ka nei ti hi a vun mang sal. Cutin hnangam tak lungawi tak in a um ih hla ṭha tak mai rualṭha bik Jesuh ti hi Pathian in a run pe. Cutla tu zo in a kha bikmi a neih dingmi nupi a laksak. Pathian aw nem a theihnak dingah, hla ropi tak Pathian a peknak dingah hin, nang le kei tiang leitlun dam cu rualṭha bik Jesuh a si ti hi kan run sahnak dingah, mi tampi thazaang a tlun duah hlonak dingah hin, tuarnak phenah, thihnak phenah Pathian ih ṭongkam, Pathian ih hnemnak, Pathian ih aw hi a rak um ringring a si. Curuangah nang le kei khal harsatnak phunphun kan tong cio, kan ton teh ciomi tla a bang lo ding. Cuvek caan ah, Hallelujah, Amen, Bawipa ka parah thil sia na tuah dah lo, a si ti theitu pawl nunah, hnenah Pathian in thluasuah a pe. Thlarau hlo a pe si. Job te pawl kan run simmi, Paul te pawl kan zoh sile, an nun zalam tluan zoh tikah, minung lam dan ah a kha bikmi harsatnak an tuar ko nain Pathian vuihram ciamco in an um lo. Pathian thangṭhat si ko seh. Lungkim zetin ka um thei, hnangam zetin ka um thei. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei ti hi an thei fiang. Kan parah hmailam ah tumtahnak ṭha a nei timi khi an hmu fiang. Cutin beidong loin an um ih thluasuah an co si. Cuvekin nang le kei khal zumtu kan zalam tluan a har, a har, a har. Kanmah te cun siseh, kan kiangkap minung micak khal in zohman in bawm thei lo. In bawm theitu le micak bik ziangtinkim ti thei cu Pathian a si. Pathian thawi a feh tlang ringringtu kan si ahcun, Pathian a rinsan ngaingaitu, a zum taktaktu kan si ahcun, kan nunnak ah Pathian thil ropi in tuahsak thluh ding a si. Harsatnak phenah, tuarnak phenah Pathian thluasuah tampi a ret. Cuih thluasuah cu kanmah ih co ding a si, midang co ding a si lo. A thu vek kan nung vivo asile, ziangvek kan tong khal asile, Pathian thawn kan si. Pathian in tlansan dah lo. Pathian kan lamah a ṭang a si. Micak bik ziangtinkim thei kan hnenah um ringring a si. Tuih caan kan sim thei tawk sisehla, ka lungawi ngaingai thlirtu Pathian thu duh takin sermon tete, zo vek ih an sermon khal siseh, cuih sin ca kan thlahmi tete siseh, Pathian duh taktak rori ih nan rak siar, nan rak ngai timi hi simtu khal kan lung a awi, ngaitu le siartu um lo sehla kan simmi, kan nganmi hi a lak men, thli lakah a zuang hlo men ding. Asinain kan simmi man in neihtertu hi nanmah nan si. Thluasuah a cotu ding cu midang lawng an si lo. Kei khal in ka co ding, nang khal na co ding ih, midang khal an co sinsin ding. Cutin Pathian a lungawi ding, Pathian ram a kau ding, Pathian thluasuah nang ken kan dong ke, midang khal an dong deuhdeuh ke, Pathian thei lotu Pathian an thei deuhdeuh ke, an zum deuhdeuh ke. Ka lungawi nasa, lungawi zet. Hiti khal in rong kan bawl thei ti, tuih Chan Thangṭha kan sim ih, share-nak thawte tlan ti kan rualpi te kha hei share sehla, cuih sin thazaang kan ngahmi te Pathian thu kanmah te tlan hei sim sehla, cu kha rongbawl kan si thluh, kan bang aw thluh, zumtu cu rongbawl thluh, Pathian hnaṭuan thluh, Pathian innsang sungkua thluh kan si. Ti kha netnak ka run sim duh, thlirtu zate parah ka lungawi. Pathian in thluasuah thar lo pe in hmailam caan khalah lo thluasuah deuhdeuh vivo seh law, ka lungawi zan ṭha le. Moria tlangsang parah Isak cu raithawi ding a caan a kim zo.